9000 manns fengu bóluefni við COVID-19 í dag, þeirra á meðal Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir. Enn er reynt að ná utan um hópsýkingu á Suðurlandi og er bæjarlífi í Þorlákshöfn með allra rólegasta móti. Forseti Brasilíu segist ekki óttast rannsókn á embættisverkum sínum í tengslu við kórónuveiru faraldurinn. Stjórnmálaskýrendur segja rannsóknina þó minnka líkur á endurkjöri hans. Geðlæknir segir engan vafa á að Marek Mochinski sé ósakhæfur og hafi verið í geðrofi. Hann ákærður fyrir brunan á Bræðraborgarstíg. Stafrænt kynferðisofbeldi gegn börnum hefur færst mjög í aukana í faraldrinum. Ríkislögreglustjóri ætlar í átak gegn slíkum brotum. Formaður þjóðhátíðarnefndar í Vestmannaeyjum vongóður að afléttingar áætlun stjórnvalda standist. Miðasala á hátíðina hefst á næstu dögum. Gott kvöld. 9000 manns fengu bóluefni við COVID-19 í dag, þeirra á meðal Þórólfur Guðnason, sóttvarnalæknir, sem var fagnað innilega í Laugardalshöll. Þrátt fyrir að vera bólusettur Þórólfur ekki á leið til útlanda í bráð. Yfir! Starfsmenni í Laugardalshöll eru greinilega orðnir vel þjálfaðir og bólusetning gekk afar vel í dag þrátt fyrir metfjölda bólusetninga. Þórólfur Guðnason, sóttvarnalæknir, mætti í bólusetningu klukkan 10 í morgun og var honum fagnað með virktum. Þórólfur var hærður yfir viðtökunum sem hann fékk og leyndi ekki ánægju sinni með hversu skilvirkar bólusetningarnar eru. Ekki var annað að sjá en að AstraZeneca sprautan hafi farið vel í sóttvarnalækni. Bara mjög vel, þetta bara stór áfangi fyrir mig og fyrir alla sem að fá bólusetningu. Þetta bara mjög gleði dagur eins og dagarnir á undan hafa verið og verða svo áfram. Með allt þetta bóluefni og mjög ánægður að sjá þessar undirtektir og þessar þáttökutölur eru alveg frábærar. Þegar faraldurinn var að fara í gangi fyrra og náði hámarki, hefurðu trú á því að einu ári síðar værið þú hérna að fá sprautu? Nei, ekki sérstaklega. Ég taldi nú í fyrra að væri kannski von á bóluefni fyrir hluta þess árs, hugsanlega, og hérna, en kannski ekki þetta myndi ganga svona hratt fyrir sig. Þrátt fyrir bólusetninguna á Þórólfur ekki von á að hans daglega rútína breytist. Hann í það minnsta ekki búinn að bóka sér ferð til útlanda. Nei. Ekki til í dæminu. Ég ætla að reyna að forðast aðeins og heita neldin að fara erlendis þessu ári. Ég ætla bara að reyna að njóta Íslands. Já, af þeim 9000 sem voru boðaðir í bólusetningu í Laugardalshöll í dag mættu 7350 sem álíka hlutfall og í gær. En þrátt fyrir góðan gang í bólusetningum faraldurinn enn í gangi og í gær greindust 9 með COVID-19, þar af 2 utan sóttkvíar. Hluta þessar smita má rekja hingað til Þorlákshafnar og þessi hópsýking hefur haft mikil áhrif á bæjabraginn. Elliði, Væntingsson bæjarstjóri, telli ykkur vera búin að ná utan um þetta? Nei, við erum ekki búin að ná utan um þetta ennþá. Við erum í storminu miðjum, við erum að gera allt sem við getum til þess að hægja á samfélaginu og komi veg fyrir samfélagslegt mitt og erum nú svona bjart sín á árangur, en við erum ekki búin að ná utan um þetta ennþá. Ja, það voru miklar skimanir í dag og verða næstu dag. Já, það voru 200 manns skimuð í grunnskólanum hér í morgun með höfuð áherslu á þrjár bekkjadeildir, eða þrjár árganga á samt starfsmönnum í grunnskólanum og það verður aftur skimun á föstudaginn. Við fáum út úr þessum 200 skimunum núna í kvöld, vonandi milli 9 og 10 og við áttum okkur svolítið betur á stöðunni út frá því. Já, bara lístaðist hvernig áhrif þetta hefur, eins og sagðir, þetta hefur mikil áhrif á bæinn, hér er bara drjúur hluti íbúa í sóttkví. Já, það eru 93 íbúar í sóttkví núna og bæjarbúa brugðust hratt við. Þetta er eiginlega forréttindi að fá að fylgjast með hvað samfélagslega vitundin er mikil. Stundum í líðum við kannski frekar eins og ég sé knattspyrnustjóri á Barcelona frekar heldur en bæjarstjóri í Ölfusi. Þetta er þjálfað lið og gríðarlega upplugt og fljótt að bregðast við. Þannig að við erum í hægagýrnum, við ætlum að vera í honum út vikuna og síðan bætum við hressilega inn í sumarið. Takk fyrir það, Elliði, við byrjum ekki stáfara með hér í Þorlákshöfn, við segjum þetta gott hérna bili.
Sömuleiðis takk fyrir þetta og við höldum út í heim því þingmenn í Brasilíu hafa farið fram á rannsókn á myndum embættisglöpum forseta landsins í baráttunni við koronaveirufaraldurinn. Forsetinn Jair Bolsonaro segist ekki óttast niðurstöður rannsóknarinnar en stjórnmálaskýrendur segja hann að geta skemmt fyrir möguleikum hans til endurkjörs á næsta ári. Meðal dagsverka heilbrigðisstarfsfólk hjá Amazon var að bólusetja íbúa í nágrenni regnskógarins. Allt landið verið að reyna að bólusetja, en líka hjúkra þeim sem veikjast af veirunni sem hefur dregið næstum 400.000 Brasilíubúa til dauða. Það þykir mörgum óviðunandi, meðal annars hópi öldungadeilda þingmanna sem vilja láta rannsaka meinta vanrækslu forsetans Jair Bolsonaro. Há responsáveis, evidentemente, há culpados por ação, omissão, desídio ou incompetência. E eles, em se comprovando, serão responsabilizados. Essa será a resposta para nos conectarmos com o planeta. Os crimes contra a humanidade não prescrevem jamais e são transnacionais. Meðal þess sem þingmennir gagnrýna orðræða forsetans sem hefur kallað koronaveiruna smávægilega flensu og gert grín að grímunotkun. Chega de frescura e de mimimi. Vamos ficar chorando até quando? Í fyrra var greint frá því að Bolsonaro hefði sjálfur fengið COVID en fyrir það sagðist hann ekki ætla að þiggja bólusetningu. Tá, eu digo para vocês, eu não vou tomar. É direito meu. E tenho certeza que o parlamento não vai criar, né, dificuldade para quem porventura não queira tomar vacina. Stuðningsfólk forsetans segir framgöngu þingmannanna lykta af kosningum en rúmt ár til þing og forsetakosninga í Brasilíu. Forsetinn segist engu kvíða. Não estou preocupado com CPI. Não estou preocupado que não devemos nada. Komist þingnefndin hins vegar að því að eitthvað sé athugavert við embættisverk Bolsonaros gæti það skemmt fyrir möguleikum hans á endurkjöri á næsta ári. Þá segja stjórnmálaskýrendur að yrði vantrausts yfirlýsing þingmanna afrakstur rannsóknarinnar myndi það enn frekar skerða möguleika hans á að halda áfram sem forseti. Geðlæknir sem lagði mat á andlegt ástand Mareks Moczynski sem ákærður fyrir brunan á Bræðraborgarstíg segir engan vafa að hann sé ósakhæfur. Aðalmeðferð í málinu hélt áfram í Héraðsdómi Reykjavíkur í dag og báru 10 manns vitni íbúar í húsinu og lögregla lýstu sérkennilegri hegðun Mareks í aðdraganda og kjölfar brunans og þá sögðu læknar hann líklega hafa verið í geðrófs ástandi eftir erfiða spítalatöl. Ingvar Þór Björnsson fréttamaður fylgdist með réttarhöldunum í dag. Hvað annað kom nýtt fram? Jú, meðal þeirra sem bar vitni var síðasti íbú hússins sem átti eftir að gefa skýrslu fyrir rétti. Hann bjó hérna á annari hæð hússins og listiði hvernig hann komst út úr brennandi húsinu, skríðandi á hnjánum með sængvapna utanum sig og hvernig hann hafi brennt sig á baki, hnjám og höndum. Hann þurfti húð ágræslu þegar á Landspítalann var komið, þar sem honum var haldið sofandi í mánuð vegna áverkana. Þá listi verkfræðingurinn sem skrifaði skýrslu bruna því að aðstæður hér höfðu orðið lífshættulegar á einum tveimur mínútum eftir að eldurinn kviknaði. En í skýrslu húsnæðis og mannvirkjastofnunar kom fram að brunavarnir hérna hefðu verið í ólagi og ekki í samræmi við lög. Nú þá sögðu þeir þrír geðlæknar sem lögðu mat á sakhæfi Mareks að hann hafi líklega verið í maníu þegar eldurinn kviknaði og þegar bruninn byrjaði. Hann hafi mögulega farið í einhvers konar geðrófs ástand eftir erfiða spítaladvöl þar sem læknar töldum tíma að hann verið með illkynja æxli í maga. Það var eins og er ekkert sem benti til þess að hann hafi neitt einhverja lyfja eða vímuefna sem hafi ítt undir þessi skyndilegu veikindi og þá er engin skýr fyrri dæmi hann hefði farið í svona geðrófs ástand. En einhver geðlæknunum bar ekki alveg saman hvers konar úrræði hann eigi að sæta verðan sakfelldur? Geðlæknarnir voru allir sammála það að hann væri ósakhæfur. En eitt þeirra taldi Mark ekki vera það veikan að hann ætti að fara inn á geðdeild eða í fangelsi. Það væri nóg að heimilislæknir eða einhver geðlæknir fylgdist reglulega með honum og einhverjum breytingum á hegðunans. En hinir tveir töldu æskilegt að hann færi inn á réttargeðdeild. Hvað tekur nú við í þessu máli? Nú vitna leiðslur halda áfram á föstudaginn og þá er líka gert ráð fyrir því að málflutningi verjenda og saksóknara ljúki. Og þá má gera ráð fyrir að dómurinn taki sér einhverjar fjórar vikur til að úrskurða í málinu. Einmitt. Kæra þakki fyrir þetta, Ingvar Þór. Hjálpargögn eru farin að berast til Indlands þar sem flest koronaveiru smit í heiminum greinast nú dag hvern. Þriðjungur þeirra sem fara í sýnatöku í Nýju Delhi reynist smitaður.
Fyrstu sendingarnar af boðuðum hjálpargögnum frá ýmsum ríkjum heims eru byrjaðar að berast til Indlands. Öndunarvélar og önnur bjargræði gegn koronaveirunni voru meðal þess sem mátti finna í farmi sem kom frá Bretlandi í gær. Enda víst ekki vanþörf á. Eins og greint hefur verið frá hefur önnur bylgja faraldursins farið sem eldur í sinu Indland. Fyrsta bylgja faraldursins á Indlandi er skilgreint milli júní og september í fyrra, svona það bil. Önnur bylgjan er talin hafa byrjað í febrúar og fór býstna líkt af stað og svo fyrri, allavega fyrsta mánuðin eða svo. En í mars og apríl hafa smittölur rokið upp úr öllu valdi og ekkert lát virðist vera á. I think nobody anticipated the scale or the magnitude of what we are facing right now. I think all of us got a little complacent based on the fact that the numbers reduced to such low levels in the month of January that we thought that the worst was behind us. Á Indlandi búa 1,4 miljardar. Þrátt fyrir að tvær tegundir af bóluefni séu framleiddar á Indlandi hafa einungis 10% landsmanna fengið einn skammt af bóluefni. Þriðjungur þeirra sem koma í sýnatöku í nýju Delhi þessa dagana greinist smitaður. Hlutfallið var 3% fyrir mánuði síðan. Undanfarna vikuna hafa greinst rúmlega 300.000 smit daglega á Indlandi. Tala sem fer hækkandi dag frá degi. Sóttvarnafræðingar óttast að smitum kunni að fjölga upp í 500.000 daglega og ef framfari sem horfi, gæti farsóttin dregið alltaf 1.000.000 indverja til dauða undir lok sumars. Nú þegar hafa 200.000 látist þar í landi. Pláss skortir sárlega útfararstofum víða landi. Ættingjar þurfa sumir að bíða í alltaf sólarhring eftir að röðin komi að þeirra látna ástvini. Bálfarir eru nú framkvæmdar á opnum svæðum því plássið á útfararstofum er uppurið. Kynferðisofbeldi gegn börnum færist í auknum mæli yfir í netheima og sprenging hefur orðið í fjöldabrota eftir að heimsfaraldurinn skall á. Ríkislögreglustjóri kynnti í dag aðgerðir til að bregðast við vandanum. Eftirspurnin eftir efni sem sýnir kynferðisbrot gegn börnum virðist aukast stöðugt og síðastliðið ár hafa áhrif heimsfaraldursins bæst við. Börnin eru mikið heima og þau eru mikið ein sem gera það verkum að gerendur hafa meiri tækifæri til að nálgast þau þegar þau eru ekki íþróttum og þegar þau eru ekki sinni tómstundum. Börnin kynnast nú gerendum frekar á netinu. Þetta var raunin hjá 17 börnum sem leituðu til Barnahús ára 2019, 45 í fyrra og í ár eru þau þegar orðin 35. Ólöf segir gerendur helst að nálgast börnin í gegnum Snapchat en líka Instagram og PlayStation. Þeir byggja myndefni og hafa svo í hótunum að sína það foreldrum eða kennurum, sendi börnin ekki grófari myndir. Þau láta oft undan þrýstingnum. Og sérstaklega þegar við erum að tala börn sem eru kannski 12 og 13 ára og gömur, þá hafa þau ekki þroska til að taka rökstutta ákvörðun. Þannig að þau stýrast af óttanum. Þannig að óttin stjórnar því svolítið að þau senda alltaf grófari og grófari mynd og jafnvel eru kannski að taka lítil sískinni inni þar sem þau eru beðin að gera einhverja kynferðslegar athafni gagnvart sískinni sínum en þegar það kemur á einhverjum svona mörkum það sem þetta er orðið mjög gróft að þá brotna börnin stundum undan og þegar þau brotna undan álæginu þá er það sem málin komast upp. Ríkislögreglustjóri kynnti í dag aðgerðir til að bregðast við þessari þróun. Þá að efla forvarnir, fræða lögreglumenn, breyta verklagi við öflun sönnunagagna og beina málum þolenda í skýrari farveg. Þá fjast fjármagn til að ráða verkefnustjóra til eins árs. Við vonumst til að ná betur utanum þennan brotaflokk sem stafrænt ofbeldi og þá sér í lagi gegn börnum og ungmennum. Við erum að sjá gríðarlegan vöxt og við þurfum að efla okkar löggæslu á netinu eins og annars staðar. Skipuleggjendur fjölmennra viðburða í sumar eru misvongóður að afléttingar áætlun stjórnvalda standist. Stórum tónleikum og hátíðum hefur þegar verið aflýst en miðasala á þjóðhátíð hefst á næstu dögum. Stjórnvöld kynntu í gær áætlanir afléttingar á samkomureglum. Gangi allt að óskum reikna með að öllum innanlandstakmörkunum verði aflétt eftir 2 mánuði. Þessar yfirlýsingar virðast hafa blásið lífi í viðburðarhaldara. Strax í júní eru stórar hátíðir á dagskrá víða land. Á Akureyri stefnt að því að halda bíladaga miðjan mánuðinn. Skipuleggjendur þar eru bjartsýnir á að áætlanir stjórnvalda gangi eftir. Það sama upp á teningnum á Selfossi þar sem stefnt að því að halda kótilettuna í júní.
Hjá Reykjavíkuborg fengust þær upplýsingar að 17. júní hátíðarhöld verði að öllum líkindum með breyttu sniði í ár. Engar stórar skrúðgöngur eða fjöldatónleikar heldur minni viðburðir dreifðir borgina. Formaður þjóðhátíðarnefndar segir áætlun stjórnvalda hafa mikið að segja næstu skref. Þó að við höfum svo sem hafið undirbúninga þjóðatíð fyrir þó nokkur síðan að hérna, þá eru þessar fréttir náttúrulega mjög ánægilegar og gefa okkur byrjandi báða vængjum það að það sé hægt að halda þjóðatíð verslunarmahelgina og það bara klárlega eitthvað sem við stefnum að. Það eru þó ekki allir jafn bjartsýnir og eyjamenn því fyrr í þessum mánuði var tilkynnt að fiskideginu Mikla á Dalvík hefði verið aflýst annað árið í röð. Það sama á við rokkhátíðina Eistnaflug á Neskaupstað. Hörður reikna með að miðasala á þjóðhátíð hefjist á allra næstu dögum. Við erum klár og búin að tala við okkar helstu tengiliði, við erum búin að fá höfund og þjóðhátíðalæginu og tala við listamenn og allt slíkt og ég reikna bara með því að við förum að selja þjóðhátíð fljótlega. Fréttastofa tók nokkra tali í dag og greinilegt er að það ekki allir jafn spenntir fyrir fjölmönnum samkomum í sumar. Ég ætla ekki að fara snýtt fyrir næsta ári að það næsta ári, ég fyrir smegu þetta. En hvað svona stórar hátíðir? Ætlar að taka þátt í einhverju slíkum? Nei. Sko, ef að þjóðhátíð verður, þá var ég alveg til í að taka í dag þar. En annars eiginlega lítið sem ekkert planað. Býstu við að taka þátt í einhverjum stórum hátíðum í sumar? Nei, ekkert svoleiðis. Bara láta hverjum degi nægja sína þjáningu. Já, eyjamenn eru greinilega mjög vongóður að þessar áætlanir sem að stjórnvöld kynntu í gær gangi eftir. Hjá mér Davíð Rúnar Gunnarsson. Davíð, þú ert með puttana í nær öllum stórum viðburðum hérna á Akureyri þar á meðal verslunarmannahelginni. Ert þú jafn bjartsýnn og eyjamenn? Já, að sjálfsögðu. Ef ekki að reyna það allavega, þetta lítur mjög vel út. Það bara vonandi allt gangi eftir og allir hagi sig vel. Hvað þarf að gerast til þess að sé hægt að halda hátíð eins og einamöll? Ertu að meina undirbúninga? Það náttúrulega heilmikill. Það náttúrulega við kannski erum ekki alveg búin að taka ákvörðun með þetta. Hvernig þetta verður nákvæmlega? Við höfum ákveða svona hingra aðeins, kannski eina, tvær vikur allavega, sjá hvernig gengur. En þetta náttúrulega heilmikill undirbúningur fyrir svona hátíð. Hún gerist ekki alveg á einu degi, sko. Og hérna, en við erum svona löngu byrjaðir, það allir löngu byrjaðir og alltaf maður ekkert að gera þetta í fyrsta skipti, sko. En það svona, það sem þessi veira hefur kannski kennt okkur og kannski það eina sem hún hefur kennt okkur er að við vitum aldrei neitt hvað gerist og það kannski svolítið þessi óvissa sem þeir eru að vinna með. Já, alltaf frábært að sjá þessa fréttir og sjá þessa pælingar og allt það og hérna, en maður alltaf er með þetta svona bakveirað. Mun þetta gerast, mun þetta ganga upp, en já, við ætlum að vera bjartsýnir. Við ætlum að láta ganga upp eða ekki bara. Þannig að það verður verslunarmannastuð hérna fyrstu helgina í ágúst? Alveg klárlega, vonandi. Þetta er vonlaus spurning. Takk að kærlega fyrir þetta, Davíð, og með þessu kveðjum við hérna úr kuldanum á Akureyri. Já, kuldanum en smá sól og hérna úlpuveður. Takk fyrir þetta, Óðinn. Þórður Tómasson, safnvörður í skógum undir Eyjafjöllum, segir að sér líði vel með við þau ár sem eru að baki, en hann á 100 ára afmæli í dag. Seint verður hægt að tíunda framlag Þórðar í skógum til menningararfstjóðarinnar. Hann var ráðinn til skógasafns 1959 og á tíma hans þar ógst það upp í að vera stærsta minjasafn landsins utan Reykjavíkur. Nú fagnar Þórður 100 árum. Mér líður vel miða við þann árafjölda sem að býða baki. Þórður hefur skrifað fjölda bóka og er ekki af baki dottinn. Í tilefni aldar afmælisins sendir hann frá sér þá 30. Stóruborg sem rekur söguna af Þórði og samnefndum bæjarhól undir Eyjafjöllum sem var að hverfa vegna landrofs. Sjórin gekk á jafnt og þétt og ég hófst handa 1960 við að vitja Stóruborg. Ég átti margar ferðir í hólinn og hverju ári og safnaði ýmsum minnjum sem að sjórinn var að brjóta upp á land. Ritverk sín hefur Þórður að miklu leiti byggt á samtali við eldra fólk, en hann hugsar með hlýju til lífs og gleði fyrir tíma. Það er sorgoslegt að hugsa til þess hvernig að fólkið lifði sig inn í söng og gleði. Fólkið í allur almenningur kunni ljóð, þjóðskaldana og lögin. Einn helsta greip safnsins telur hann Skóa kirkju sem var vígð 1998. Hún var byggð á minnjum úr gömlum kirkjum sem Þórður hafði safnað. Hún felur í sér byggingar hluta uppundir 20 kirkjum og svo kirkjugreipir vísvegar að. Þetta setur mikinn svip og safnsvæði í skóum
Og þegar ég líti yfir þetta svona í heild, þá þetta raunverulega stórt ævintýri. Gylfi Magnússon, prófessor við Háskóla Íslands og formaður bankaráðs Seðlabankans er gestur Jóhönnu Vigdísar í Kastljósi á eftir þar sem hann ræðir nýja skýrslu kostnaðargreiningu á rekstri hjúkrunarheimila, atvinnuleysi, vexti, leiðir út úr faraldrinum og orð Seðlabankastjóra að Íslandi sé að miklu leyti stjórnað af hagsmunaöflum. Missum ekki af því á eftir. En við ætlum að líta til veðurs. Hægbreytileg átt á morgun og þykknar upp með lítilsáttar vætu síðra en léttir til fyrir norðan hiti víða 5 til 10 stig. Birta Líf Kristinsdóttir fer nánar yfir veðrið að íþróttum loknum. Og við skulum sjá hvað Einar Örn Jónsson verður með í íþróttafréttum kvöldsins. Eftir 10 marka sigur á Ísraeli í undankeppni EM í gærkvöldi karlalandslið Íslands nú mætir Litáen þar sem það mætir heimamönnum á morgun. Það mjög mikilvægt fyrir okkur að vinna leika því við erum að stefna á fyrsta sæti í þessum riðli. Enski fótboltamaðurinn Gary Martin hefur verið rekinn frá fyrstu deildarfélagi IBVF í fótbolta vegna nektarmyndar sem hann sendi af liðsfélaga sínum á lokaða spjallgrúpu liðsins. Og heimsmeistaramótið í snókar nálgast hámark sitt. Stór nöfn eru úr leik en undanúrslitin eru framundan. Þá ætlum við næsta að renna yfir helstu atrið þessa fréttatíma. 9000 manns fengu bóluefni við COVID-19 í dag þeirra á meðal Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir. Enn reynt að ná utan hópsýkingu á Suðurlandi og bæjarlífið í Þorlákshöfn með allra rólegasta móti. Forseti Brasilíu segist ekki óttast rannsókn á embættisverkum sínum í tengslum við kórónuveiru faraldurinn. Stjórnmálaskýrendur segja rannsóknina þó geta minkað líkur á endurkjöri hans. Geðlæknir segir engan vafa á að Marek Moczynski sé ósakhæfur og hafi verið í geðrofi. Hann ákærður fyrir brunan á Bræðraborgastíg. Stafrænt kynferðisofbeldi gegn börnum hefur fæst mjög í aukana í faraldrinum. Ríkislögreglustjóri ætlar í átak gegn slíkum brotum. Og formaður þjóðhátíðarnefndar í Vestmannaeyjum vongóður að afléttingar áætlun stjórnvalda standist. Miðasala á hátíðina hefst á næstu dögum. Fleiri verða sjónvarpsfréttir ekki í bili, útvars og sjónvarpsfréttir verða á sínum stað klukkan 10 eins og alltaf og svo eru þetta nýjustu tíðindi alltaf á rúf.is. Þá minnum við á rúf appið sem nálgast, þar má nálgast alla helstu fréttatíma og afþreyingu hvers konar og menningu. Takk fyrir samfylgdina og sæla sinni. Á rúf í kvöld. Gott kvöld og velkomin í Kiljuna. Bækur, viðtöl, athyglisverðir staðir, saga okkar og menning í bókmyndaþættinum Kiljunni þar sem Egill Helgason fær til sín